Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Лақаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш аҽны имҩаԥган аспорттә еицлабра. Уи мҩаԥган Кьалашәыр иҟоу аанҿасырҭаҟны еиқәыршәоу аҭыԥ аҟны. Дәрыԥшь ақыҭа анхаҩы Асҭамыр Герзмаа инапы алакуп апомидори анашеи раарыхра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба инапынҵала Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба зхадараҿы дыҟоу аделегациа гуманитартә еидара рыман Донбассҟа ицеит. Бадра Гәынба Владимир Путин Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш идиныҳәалеит. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ари аныҳәа иҵаулоу аҭоурыхтә шьаҭа шамоу. Ашәышықәсқәа раахыс аҳәынҭқарра уасхырс иазышьҭоуп аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рфырхаҵара, ргәымшәара, рхамеигӡара, ракзаара. Иахьа Урыстәыла арбџьармчқәа хьыӡла-ԥшала ртрадициақәа нарыгӡоит, агәымшәара аарԥшуа рыԥсадгьыл аинтересқәа ахьчара иаҿуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Гәынба иазгәеиҭеит астратегиатә усеицура шьаҭас измоу Аԥсни Урыстәылеи реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа аимадарақәа рырӷәӷәараҿы Владимир Путин илагала ҳреспубликаҿы ахә ҳаракны ишыршьо. Аԥыза-министр Владимир Делба идикылеит Тамбовтәи аделегациа. Уи напхгара азиуеит аобласт ахаҭарнакра напхгаҩы Андреи Каспински. Акультуреи аҿартә политикеи, ахәҳахәҭреи атуризми рхырхарҭақәа рыла аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба инапынҵала Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба зхадараҿы дыҟоу аделегациа Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш аламҭалаз агуманитартә еидара рыман Донбассҟа ицеит. Агуманитартә цхыраара ари афатә рызнагара мацара акәӡам. Ари арратә операциа ҷыда ала ахәылацәа анҭыҵгьы ишыргәалашәо иадыргоуп ҳәа азгәеиҭеит Ҭемыр Агрба. Иара убас аделегациа далахәуп Аԥсны амчратә усбарҭақәа рассоциациа ахантәаҩы Баҭал Агрба. Донбасс рыҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны аинтернационал бригада «Пятнашка» аибашьцәеи дареи еиԥылеит. Абри атәы аанацҳауеит ҳаҳҭнықалақь ахадара апресс-маҵзура. Аԥсны иҟоу адунеизегьтәи аҿар рфестиваль адирекциа ахаҭарнакраҿы РТ афильм дырбеит. Аусмҩаԥгатә мҩаԥысит РТ «Док. Ҳаамҭазтәи афырхацәа раамҭа» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иддырбаз афильм иазкын, иахьӡын «Позывной Буханка». Уи еиҿнакааит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи афестиваль адирекциа ахаҭарнакреи. Абра иахьа афильм ҳахәаԥшуан, «Позывной Буханка» ҳәа иахьӡуп. Уи нас иазызку, еицырдыруа амашьына, УАЗ, убри зегьы нас шаҟаҩ иҭнагахьоу, инанагахьоу, иҟанаҵахьоу убри аџьабаа изызкыз зегьы иадҳәалоуп убри ҳзыхәаԥшуаз афильм. Иахьа аҿар еизаз аинтерес ду рыман ҳәа сгәы иаанагеит, нас иахәаԥшуан. Нас ҳаицәажәеит, са сгәаанагарала, ҳара аиаша аган ҳадгылоуп. Аԥсуаа ус баша-маша ахаан џьара ҳаибашьындаз ҳәан иҟаӡамызт, аха аӡәы ианидгыла, гәык-ԥсыкала идгылоит. Убри иаҳдыруазароуп. Ҳашьцәа иҭахаз, ҳашьцәа ицаз, еибашьуа, иахьагьы абыржәы ҳанеицәажәо, абыржәгьы еибашьуа, ус баша-маша џьара ҳцаны ҳаибашьындаз ҳәа акәӡам иззыҟарҵо. Аиаша иадгылоуп, аиаша ҳадгылоуп, аиаша ҳадгылаӡам ҳәа изҳәогьы уи ҳаӷа иоуп, уи нас ҳазжьар зҭаху иоуп. Зегьы иахьатәи амш изызку зегьы ирзеиӷьашьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, аҭынчра, аԥсҭазаара бзиа. Кәтоли Тҟәарчали ралхырҭа ҭыԥ хадақәа рҿы Аԥсны Жәлар Реизарахь аиҭалхрақәа мҩаԥгахоит мшаԥымза 18 2026 шықәсазы. Абри азы аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны алхратә комиссиа ахада аилатәараҿы. Иахьа иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы, 76 шықәса ихыҵуазаарын иналукааша Аԥсны ауаажәлар аполитикатә усзуҩ, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара ахыҵхырҭаҿ игылаз Аидгылара ашьаҭаркыҩцәа ируаӡәк Зураб Ачба. Зураб Ачба Кавказ ашьхарыуаа жәларқәа рконфедерациа аиҿкааҩцәа дреиуоуп. 1991–96 шықәсқәа рзы ахьтәы парламент ҳәа изышьҭоу ааԥхьара адепутатс дыҟан. Иазгәаҭатәуп урҭ ашықәсқәа рзы ирыдыркылаз Аԥсны аҳәынҭқарра аразҟы зыӡбоз, хра злаз адокументқәа жәпакы аус рыдулареи рыдкылареи дышрылахәыз. 2000 шықәса ананҳәамза 15 рзы Зураб Ачба дҭархан. Ашьра ҟазҵаз рхаҭарақәа иахьа уажәраанӡагьы ишьақәыргылаӡам. Ашьаус хацыркуп азеиԥш шәарҭаратә знеишьала ишҵоу Какалиа аха ӷәӷәа иҭареи, иара убасгьы закәаншьаҭада абџьар аахәареи аҵәахреи аныҟәгареи рзы. Ацәгьоура ҟалеит жәабранмза 21 азы Аԥсны ҳәа изышьҭоу акаҳуажәырҭаҿы. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Какалиа аха изҭаз ҳәа гәҩарас иҟоу Гәыргәлиа даанкылоуп. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа дазааҭгылеит Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа. Алапҟьа игәыдҵара ҳалагеит, саҭашәымҵан, аха ари даараӡа иԥхашьароуп, атәым милаҭ иҳаланхо рҿын сара сацәыԥхашьоит абас иахьарҵо аҿарацәа. Аԥсуа иԥсҭазаараҿ ҳабацәа, ҳабдуцәа жәытә усҟангьы абџьар ҭыргон, аха ишабалак абџьар ҭыргаӡомызт. Ахысра ахьаҟаз ҳахеимҽхара ахьмыӡӷ бааԥс ахьыҟаз, мамзаргьы ашьакаҭәара ахьаҟаз акәын. Ас еиԥш ахымҩаԥгашьа ҳмилаҭ арлаӷәӷәоит. Абри аҩыза адырраҭарақәа, ауаа рхымҩаԥгашьа, абыргцәа алархәны, аԥсҭазааратә ԥышәа змоу ауаа алархәны ацәажәара ҟаҳҵалароуп. Ҳара абыргцәа ҳабжьаҟазацәоуп. Абас аиакәым ахьыҟоу есқьынагьы аанкылара, аиқәыршәара абри усоуп ҳазҿу. Аха рыцҳарас иҟалаз уажәы ишәымбо, апарламент аҿгьы ихысын ауаҩы дыбжьаԥсааит. Аригьы апалатаҿы аус зуа уаҩы аҿы абас са сахьахәаԥшуа, ари дара иҟазҵаз мацара ракәӡам, ҳа ҳмилаҭ зегьы рзыҳәа иԥхашьароуп. Ауаҩы абџьар ҭигаанӡа дхәыцуазароуп, абџьар аныҟәгарагьы азин умазароуп. Сыуаажәлар рахь схы нарханы исҳәар исҭаху убриоуп. Иахьа ҳҭагылазаашьа даараӡа ауаҩы дацәшәартә иҟоуп. Убри азыҳәа ҳазхәыцны, ажәытәан ҳабацәа, ҳабдуцәа рхы шымҩаԥыргоз еиԥш, аԥсуа ҵасла ҳхы мҩаԥганы, абас ҳазнеиуазароуп, иарбан зҵааразаалакгьы иҟазаалакгьы. Мамзар, уара дутәуп, сара дыстәуп, абри ҳаҟәыҵроуп, абри ҳаҟәыҵроуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аҿы имҩаԥысит Аԥсны аҭоурыхҭҵааҩ, ашәҟәыҩҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Станислав Лакоба иира амш иазкны агәаларшәаратә еиԥылара. Ари аизараҿ иалахәын Жәлар Реизара аԥхьатәи ааԥхьара адепутатцәа гәыԥҩык, алекторцәа, иара убас астудентцәа. Урҭ Станислав Лакоба изкны ажәахәқәа рыманы иқәгылеит, убасгьы Аԥсны азы илагалақәа ирзааҭгылеит. Абри џьара акы ыӡыр ҳәа дшәаны, аӡәы, иаҳҳәап, иаҿыз, иаҳа иаҿу аӡәы имидарц, убас дҳаҵаҳаҵон. Аршба, абри абырг дуӡӡак дыҟан, Сулеиман Аршба, убри иҟынтәи Гьаргь Ӡиӡариа анҵамҭақәа ҟаиҵеит. Аҳәынҭқарратә архив аҿы ишьҭан убарҭ анҵамҭақәа. Гьаргь Ӡиӡариа Сулеиман Аршба иҟынтә ианиҵақәаз. Апочерк бзиала, даара ицқьаны ианҵаны, абарҭ ԥшааны исиҭеит Станислав Лакоба. нас икомментариқәак аҭан иукьыԥхьыр егьир ҳәа, сара уи даара сеигәырӷьан исыдскылеит, усҟан аспирантура салган ҿыц санааз ауп. Искьыԥхьырц сгәы иҭан, системак рыҭан, даргь ԥыҭк ыҟан имаҷымкәа, аха сахьымӡаӡеит, аибашьра ҟалеит, аматериалқәа ирыцҳарахаз иӡит. Станислав Лакоба игәалашәара наунагӡан аҿарацәа рымадара даара иҭахны иҟоуп. Дәрыԥшь ақыҭа анхаҩы Асҭамыр Герзмаа инапы алакуп апомидори анашеи раарыхра, аха ааигәа иуҭраҭых ааӡарҭа асы ақәҳан аԥхасҭа инаҭеит. Асҭамыр Герзмаа дынхаҩуп, адгьыл ацәажәашьа дақәшәоит, иаарыхрагьы ицааиуеит, аха зны-зынла аԥсабара аниԥырхагахо ҟалалоит. Убас аӡынра агәҭаны Дәрыԥшь ақыҭан илеиз асы хәа иахҟьаны инапала иргылахьаз ауҭраҭых ааӡарҭа еиланажьит. Дызҿыз аус ԥхасҭахеит, апомидори анашеи инапы рылакын. Иҟоумҵо акымзарак ыҟам, илоуҵаз иуԥымло акымзарак ыҟам, адгьыл иаанашьҭуеит рызегь, амала уааԥсара џьабаа убар, џьабаа умбар акыр ҟалома? Илоуҵаз иаумрахо зегьы иқәшәахо, зегьы бзиахоит. Анаша ҳрыхон еиҳарак, анаша, апомидор ҳрыхон, ибзиангьы ҟалон, уацәшәо иҟаӡам. Тоннак ибжьык аҿынӡа иҿаҳхт, иагьа хәыҷык ихьшәашәа иҟаҳҵан, аха тоннак ибжьык аҿынӡа иҿыцт анаша абра. Аҭирагьы иҵахар ыҟамызт. Зегьы рыла иманшәалан. Иахьазы ицәымаашьо ақыҭаҿы аҩԥсы дызхьымӡо акымзарак аам, адгьыл уқәаарыхра уныҟәнагон. Асҭамыр Герзмаа игәараҭаҿы хәыҷи-дуи 11-ҩык нхоит рхатәы џьабаала. Иаадрыхуаз ауҭраҭых рҭилон аџьармыкьаҿы. Уахь ианнаргоз ахәаҩцәа иџьаршьон Дәрыԥшь иаадрыхыз акоуп анырҳәоз, убриаҟара иргәаԥхон анхацәа. Дәрыԥшь аколхоз миллионер ҳаиԥхьаӡан, ачаи акәын еиҳарак иаадрыхуаз, нас ҳабацәа иаҳсахан, ибзианы исгәалашәоит, амеханизациа уманапылома, ачаи хәахра. Аха адгьыл анхаҩы ицәмаҷын ианакәзаалак, 15 сотка рыман, ачқәреи ацәаҳәеи ишаны ирыман. Иахьа адгьыл ду кажьуп, узықәаарыхуазар уқәаарыхуан, аха уанӡа аӡәгьы мап имҳәеит. Асҭамыр игәы каижьӡом, аԥсабара иусқәа хнарбгалазаргьы, дызҿу аус ҩаԥхьа еиҭа ирҿыцуеит. Ацхыраара иоур, иаҳагьы ҩнапыкла иусқәа аҩадахь ихалоит. Аҵыхәтәан исҳәар исҭаху абри аҳәынҭқар излацәажәо сынтәа ақыҭа ҳадгылоит. Ақыҭа иқәынхо ауааԥсыра ҳрыцхраауеит, излаҳалшо ала ҳаирҳәо даара сгәы иахәоит сара сзы. Егьысгьы уахәаԥшуазар, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз ахә иахәаны инхо зегьы ирзаҳан иманшәалоуп, ибзиоуп, ҳшәыцхраауеит рҳәеит, изакәызаалакгьы излаҳалшо ала ақыҭа анхаҩы дызхоз акы азызкуа, ак зыргыло, ак зырҽеиуа, ак еиҭаҳан изааӡо. Урысҵас иуҳәозар, ақыҭоуп тылс иҳамоу. Аҳәынҭқар ацхыраара иҟасҵо, ииҳәо рызегь уи гәахәарала ҳазегьы иаҳбоит, ҳахыни ақыҭаҿгьы ҳазегьы еибаҳҳәо анхаҩцәа иҳаҳауа даара ҳгәы иахәоит. Иҭабуп ҳҳәоит, иахацҳауа рызегьы, џьаракыр иаазҳацхраауа зегьы бзиоуп. Иахьа аӷьараҳәа ақыҭа иаланхо ауаҩы адгьыл аҿы иқәааирыхша рацәоуп, аџьабаа убаргьы алҵшәа уаргәырӷьоит. Убас иԥхьаӡоит Асҭамыр иашьа-иԥа Алмас Герзмаа. Иара ақыҭараҿы дынхоит, аха аамҭа шааиулак ақыҭарахь деихоит. Мчыбжьык ахь знык дмаакәа игәы иауам. Сара Аҟәа аус шызуагьы, лассы-лассы ақыҭарахь саауеит, аԥсшьара мшқәа ансымоу, ашәыр ааӡара, аилыхрагьы бзиа избоит, уи адагьы ауҭраҭыхгьы ааӡара сыхәыҷраахижьҭеи санду ислырбан, ақыҭараҿы абас акы санаҿу, абаҳча санҭоу, иаҳа сыԥсы сшьоит. Анхаҩы дақәгәыӷуеит иаарласны иҭаацәа зланыҟәигоз аус ҩаԥхьа аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы иубарҭахап ҳәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш аҽны имҩаԥган аспорттә еицлабра. Уи еиҿкаан апроект «Аԥсуа ҳәаа» иҭагӡаны. Иара иҿыцны иаԥҵоу спорт хырхарҭоуп. Кьалашәыр иҟоу аанҿасырҭаҟны еиқәыршәоу аҭыԥ аҟны аицлабра мҩаԥган. Маха-шьахала аӷәӷәара, аилҟьара, аццакра, абарҭқәа хымԥадатәиуп ари аиндаҭлараҟны. Аԥсны еиуеиԥшым азинхьчаратә усбарҭақәа злахәыз аицлабра мҩаԥган. Иара еиҿикааит Ахра Ҵәыџьба, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ацхыраарала. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Управление по делам молодёжи и спорта, хаҭала иласҳәар сҭахуп Эльза Хагба Едуардовна дахьсыцхрааз абри аиҿкаара, ижәбо аицлабрақәа, командак рхы аладырхәуеит, ҩ-командак аспорт аганахьала ҩ-командак рхы аладырхәуеит. Иааидкыланы аа-гәыԥк алахәын аицлабра, дара зегь ҿарацәоуп, еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа ирхысыр акәын, еиҳа ирласны аамҭа кьаҿк иалагӡан иааз иааныркылон аԥхьахә ҭыԥ, изхысуаз ахәҭақәа ракәзар, имариамызт. Командный зачет ахьоу хҩык зхы алазырхәақәа еицыҩуеит. Личный зачет дасу акомандақәа рҟынтәи аӡәаӡәа алаҳхуеит, рхы аладырхәуеит. Аамҭа иаҳа имаҷны иҟазҵаз, убырҭ аиааира ргоит. Арԥарцәа ракәзар, ирыман агәалаҟазаара бзиа, иазыхиан аус анагӡара, дара ражәақәа рыла ас еиԥш иҟоу аиҿкаарақәа хымԥадатәиуп аҿар разхьарԥшра, аспорт агәыбылра дыркразын илагала дуны иахәаԥшуеит. Иахьатәи амш азы сныҳәарц сҭахуп зегьы асоревнованиақәа ҳхалахарц ҳааит, ҳаҷкәынцәа ҳаманы, абри имҩаԥызго иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Иахьа амш цәгьоуп, аха уи ҳамыхәаԥшӡакәа имҩаԥаҳгарц ҳааит. Аҷкәынцәа ргәалаҟазаара бзиоуп, рҽазыҟарҵон. Зегь раԥхьаӡа аҿар изызҳауа ирбар ҳҭахуп. Ҳара ҳаԥсадгьыл азы аџьабаа иаҳбо, ԥшӡала ҳаԥхьа еиҭах абри мҩаԥысып ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаргьы убас ҳхы алаҳархәуеит. Изхысуаз ахәҭақәа рынагӡара иацын ауадаҩра, аха алахәылацәа ибзианы рхы аадырԥшуан, еиҳа аԥыжәара аанызкыло ҳәа арԥарцәа еиндаҭлон. Иаадырԥшыз алҵшәақәа ирыбзоураны актәи аҭыԥ иаԥсахеит аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәа. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабранмза 23 инаркны иалагеит ақьырсиан дунеи зегьы аҿы ачгара ду. Иара 59 мшы иныҟәаргоит, ачгара хыркәшахоит мшаԥымза 12 рзы. Ажәытәӡатәи аныҳәақәа ируаку хәажәкырамза сынтәа жәабран 23 иақәшәеит. Уи аԥсуаа рымзараҟны ахатә ҭыԥ ааннакылоит. Ахәажә кны аӡыни ааԥыни реилыҵымҭаз имҩаԥырго қьабзуп. Иара адгьыл ақәаарыхра, аԥсабара аҿыхра иадҳәалоуп. Хәажәкыра еснагь ачгара ду актәи амш иақәшәоит. Мшаԥы анааскьо иаргьы ааскьоит, убри аҟнытә сынтәа аӡынра имҩаԥыргеит. Уажәы иаамҭоуп амш зеиԥшрахо. Аиаша, жәабранмза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, ҽынла 6–11, уахынла 1–6 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.